dituding letter edit foto, kekasih Beli Syahputra beri jawaban menohok. Baru-baru ini, media sempat dihebohkan dengan sejumlah foto mesra Beli Syahputra bersama kekasihnya, Hilda Fitria yang diduga sebuah potret prewedding. Keduanya pun sempat diisukan telah menikah siri. Namun, kali ini ada yang tak kalah seru dari isu tersebut. Dalam unggahan terbarunya, Hilda dituduh telah mengedit fotonya terlalu berlebihan. Foto yang dimaksud adalah potret hitam putih yang ia unggah saat berada di Australia. Dalam foto tersebut, Hilda terlihat berpose melihat ke arah luar sambil membuka tirai kamarnya. "Great, emoji cinta," tulis Hilda di keterangan fotonya, editannya Kiatan Dingit, tulis akun @evida. Komentar inilah yang menarik perhatian sebuah akun gosip @entertainment pada Rabu, 27/6. Hilda pun tak tinggal diam. Ia menjawab pertanyaan netter tersebut dengan jawaban yang menohok. Kelihatannya DMN bu. GK adik diedit sedikit pun kok, hanya kontrasnya AHX saya rubah JD gelap. Hehe maaf ya bus GK hobi edit foto sampai kaya foto dua ibu ik hampir semua foto ibu GK kelihatan pori dua atau garis mukanya bahkan ada ik penyok dua buk WKWKKW itu ibu editnya lain kali pakai penggaris bangunan ya bu tempelin ke muka ibu biar pas ngedit tetep masih lurus. Jawab Hilda unggahan ini pun langsung menuai beragam reaksi dari netter. Tidak sedikit netter yang malah mencibir Hilda. Menurut netter, dengan mengubah kontras, sama saja mengedit foto. Kalau teliti sih sebenarnya kelihatan editannya, lihat aja di balik jendelanya ada pilar garis gedung ik agak meliup gak lurus SPT ik di sebelahnya. Kalaupun itu tangan harusnya sampai bagian paha dan kaki TTP lurus TP ini jika simetris KI, di sampingnya. Coba aja di zoom, tulis akun @truth. RMG si Hildemah mulutnya kasar segitu si MSH mening bahasanya, biasanya kebun binatang keluar, sambung aku naik kelu. Ngubah kontras foto itu JGNG edit foto kalau kloga edit itu bener dua abis foto langsung posting, komentar akun @siapa. @HildaFitriahan ngerubah kontrasnya juga bagian dari edit foto tambah akun @nara.